Grüß eich, Kinder. April-Update. Ich hab jetzt angefangen, Akustikalbum einspielen. Klavier gleich das Schwerste, ein bissel holprig is es schon noch. Aber es wird schon langsam, hab ich das Gefühl. Wien ist ein großes Fest für mich, es ist ein einziges großes Fest. Wien ist ein großes Fest für mich, es ist ein einziges großes Fest. Und das mit dieser creepy Überstimme kann jetzt echt passieren, dass ich das bei jedem Lied mach irgendwie. Weil's mir gefällt und weil's so leicht geht. Echt, also ich überleg mir nix, ich mach's automatisch, ich sing's und der erste Take passt immer gleich. Ich weiß nicht. Wien ist ein großes Fest für mich, es ist ein einziges großes Fest. Wien ist ein großes Fest für mich, es ist ein einziges großes Fest. Titel vom Akustikalbum, glaub ich, „Dreckig“. Wird „Dreckig“ heißen. Das Album mit der Band, das bleibt noch nach wie vor alles klar. In 2 Wochen wird hoffentlich geprobt und weiter geht's. Und da bin ich fertig mit Akustikalbum. Ja, hoff ich. Ja, klar hab ich da manche Lieder doppelt, ne? Und ja, das mit dieser, also auf beide Alben drauf, ne? Das ist das Lied einmal mit Schlagzeug und Bass und E-Gitarre ein bissel und dann einmal nur mit Klavier. Ich weiß nicht. Natürlich, manches Mal denk ich mir dann auch, weiß nicht, der Überstimmenschmäh, bei jedem Lied das Gleiche. Und dann hast du das Lied doppelt irgendwie. Was tust denn jetzt überhaupt? Aber weißt, es macht mir Spaß und ich tu es einfach. Und hey, Kinder, ich mag's einfach in Wien. Das Leben immer mehr, also ich weiß nicht, ich bin seit 10 Jahren da. Und ich sag ja nicht, dass woanders schlechter ist oder so, gell? Ich kenn nix anderes. Ich hoff schon, dass ich da bleiben kann, dass ich wieder einen Hocken find, den ich gern mach und mir eine Wohnung da find, die ich mir leisten kann. Das vor einer Woche hab ich das alles aufgenommen, ungefähr am Sonntag, glaub ich. Ja. Na, weißt du, weil Plan B momentan schaut nicht so gut aus. Darfst nix fliegen grad. Ich wollt nach Kanada fliegen und dort die liebe Finnin kennenlernen und dann mit ihr nach Norwegen ziehen. Weil ihr Vater ist ein berühmter norwegischer Schriftsteller. Und ja, na, mit ihr leb ich dann meistens eh Vancouver, San Diego, projektbezogen. Grundsätzlich, ich mein, die Details, weißt du, ich häng mich nicht auf an den Details. Es ist alles flexibel, so eine Grundrichtung. Ja. Hey, wir waren jetzt seit 2 Monaten eingesperrt ungefähr, ich weiß nicht genau am Tag. Und mir kommt schon vor, also so was ich sieh, vor einem Monat hat man sich so ein bissel drauf verständigt. Es ist nicht so schlimm, die Krankenhäuser kommen einmal mit. Wir halten den Meter ein, Abstand. Macht ja jeder, wir wollen schon, dass das Leben lebenswert bleibt, ne? Sie, weiß ich nicht, schlechtes Beispiel grad. Aber schau, du gehst im Dritten spazieren, Ernsti Molden mit seinem Buam, der heißt auch Kalli, Kalli Molden, glaub ich. Und ich mag halt das Lied einfach. Ich mag Wien. Wien ist ein großes Fest, für mich ist es ein einziges großes Fest. Wien ist ein großes Fest, für mich es ist ein einziges großes Fest. Wien ist ein großes Fest, für mich es ist ein einziges großes Fest. Wien ist ein großes Fest, für mich es ist ein einziges großes Fest. Ja, Kinder, das war's. April vorbei. Wiederschauen. 1. April bi mi ohne Aprilscherze. Jo, schauen mer nächstes Jahr. Pfiat eich. Kalli, es ist Mai, 2., 3., was? Ja, aber der Inhalt war über den April. Verstehst? Ja, dann macht es im April. Ist April auch. Was soll ich sagen über Mai? Ich bin 2 Tage daheim gehockt und hab Selbstgespräche geführt. Ja, zum Beispiel, man muss nicht früher anfangen, ne? Ich weiß nicht, den ganzen April. Alter. Was hast denn da den ganzen April eigentlich? Ha? Das ist alles, was du gemacht hast, oder was? Du bist so eine Ratte manches Mal. Ja. Wirklich, ich weiß eh, dass es lustig ist. Aber irgendwann, ich tät am liebsten momentan. Du bist so leicht zum Pflanzen, Kalli. Ja, weißt du, genau, warum du das sagst, während die Kamera rennt, ja. Jetzt beruhig dich ein bissl. Es ist wirklich, also manches Mal, weißt, ich bin mir nicht sicher, ob dieses Frechdachs-Ding für einen Künstler so geschickt ist, Karli. Was? Ich mein, schau, ich sag dir jetzt was. Du willst, dass dich die Leute mögen. Ja? Geh, Karli, wenn du die Leute verarschst und piesagst. Alter, du jetzt schneiden, die Sunn geht bald unter, das Video muss auf. Ich tät echt, ich tät dir am allerliebsten. Ja, was tätst denn tun? Ja, wenn die Kamera rennt. Ja, komm, hau mir rein. Komm. Bitte was? Komm, geht schon. Jetzt tu weiter. Alter, ich mach dich so fertig jetzt.